Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Иаатит Аԥсны иреиҳаӡоу аӡбарҭа аҭоурых амузеи. Аԥсны жәлар рпоет, ашәҟәыҩҩы Баграт Шьынқәба диижьҭеи 106 шықәса ҵуеит. Ешыратәи аибашьцәа рмузеи аҟны еиҿкаан аиԥылара. Аԥсны аӡбарҭатә система 100 шықәса ахыҵра инадҳәалан иаадыртит Аԥсны иреиҳаӡоу аӡбарҭа аҭоурых амузеи. Иара убасгьы амшын аԥшаҳәаҿы еиҭарҳаит ашәҭ-ҵла. Ажәабжь ацылҵоит Сариа Кәарцхиаԥҳа. Аԥсны азеиԥш иуристдикциа аӡбарақәа реиҿкаара 100 шықәса рхыҵра ахьӡала ҳтәыла аӡбарақәа русзуҩцәеи Урыстәылеи Аахыҵ Уаԥстәылеи иреиҳаӡоу русбарҭақәа рҿынтә Аԥсны иааны иҟоу рделегациеи Аҟәа амҳаџьырқәа рыԥшаҳәаҿы атиулипан ҵла еиҭарҳаит. О. Да, да, да. Азеиԥш иуристдикциа иаҵанакуа аӡбарҭақәа, егьырҭ аполитикатә, асоциалтә, аекономикатә институтқәа реиԥш аҿиара иаҿын Аԥсны аҭоурыхтә мҩа зегьы аҟны. Акрызҵазкуа арыцхә инамаданы иаартын Аԥсны иреиҳаӡоу аӡбарҭа аҭоурых амузеи. Так, спасибо. Араҟа иаарԥшуп Аԥсны аӡбарҭа аилазаара аҭоурых. Иубар алшоит иреиҳаӡоу аӡбара еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы ахантәаҩра зызуаз рфотосахьақәа. Амузеи аҿы иӡбахә ҳәоуп азиндырҩы, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Владимир Ҳараниа. Иара иоуп раԥхьаӡа акәны нап азыркыз аӡбарҭаҿы аусқәа аԥсышәала рымҩаԥгара. Иара иҭижьхьеит аԥсышәала акымкәа-ҩбамкәа аусеилыргаҩцәеи аӡбаҩцәеи ацхыраагӡара рзызуа адокументқәа рқәыԥшыларақәа. Еиқәиршәахьеит иара убас 4000 термин рҟынӡа еидызкыло аиуристтә жәар. Саида Рушьни-иԥҳа ара данааиуаз, сара аусура саҟәыҵхьан, тәанчара сыҟоуп. Аха иахьа сара избоит, Саида Рушьни-иԥҳа абра лааира, абри иреиҳаӡоу аӡбарҭа ахантәаҩыс лааира, еиӷьу ала аҭагылазаашьа даара аҽаԥсахра иаҿуп. Абас амшын еиԥш ицәқәырԥаны, иахьа, уаҵәы, уаҵәы ашьҭахь, есымша ҿыц-ҿыц бжьалгалоит, еиҿкаарак ҟалҵоит, анапхгара иалҭо. Уи зынӡа иҿыцӡоуп. Абри ҳазҩагыло азалгьы абри ла еиҿылкааит, ҿыцны иҟалҵеит. Ашәагаақәа уиаҟара ирацәами, идумзаргьы, ну, Аԥсны аҭоурых, ихьӡыз, Аԥсны иреиҳаӡоу аӡбарҭа аҭоурых, уи дууп, уи ашәҟәы ҭрыжьт абыржәы, иахьа уажәраанӡагьы абри ашәышықәсатәи иубилеи азгәаҭара ыҟаӡамызт. Ԥаса даҽакы азгәаҳҭон, убри мацарагьы даара аҵакы дууп. Владимир Ҳараниа имоу аԥышәа рымадара дашьҭоуп еиҵагылоу аҿар иахьагьы. Иԥсуареи иаԥсуа бызшәеи дарпатриотуп, иҳәоит Аԥсны зҽаԥсазтәыз азиндырҩы Леонти Абӷаџь. Сара иақәскын, исылмшеит, аиаша шәасҳәап, апереводқәа, значит, уи аамҭагьы аҭахуп, 75 бӷьыц усҟан амашьынкақәа рыла печатать ҟалаӡомызт, априговорқәагьы, арешениақәагьы напыла иҳаҩыр акәын. Абанҭ, значит, напыла ари аԥсшәа бзиаӡаны идыруеит, сара усҟак салаҟамызт, сара сҽааныскылт. Изхысҳәаауа, иахьа абри процесск мҩаԥеигеит, рус иӡбон рызегь. Абри ажәлар итәаны изыӡырҩуаз, ҳаи, уԥсынҵры духааит, ируҭо ҳашьҭам, аха аԥсышәала иахымҩаԥуго ҳәа. Уаҳа аӡәгьы иҟаимҵеит, иаргьы атәанчара дцеит, нас ҳазегьы иахьа ҳгәы иалоуп иахыҟарымҵо, убри шьақәдыргылар ҳҭахуп. Абра ҳахәаԥшны амузеи аҿы иахьа иҟалҵаз, иҟарҵаз абарҭ аӡбаҩцәа, ари ахәшьара, аҭара даараӡа иуадаҩуп. Абри шәахәаԥш, абри шықәсык ахала аҵыхәала абас аизгарагьы маҷӡам. Абарҭ ах-приговорқәа иҟаиҵаз, абра ҳахьадгылаз убас иаҳҳәеит ҳарҭ, актәи адаҟьеи аҵыхәтәантәи илаҳҳәар иааганы икыдҳҵар ҟалоит ҳазегьы. Тәанчара иҟоу, аха акыр шықәса Аԥсны аӡбарҭа аџьабаа азызуахьоу еицҿакны ирҳәон ргәы шрыладуу изызҳауа аҿар. Акызаҵәык сгәы иахьызшәагьы ыҟоуп, аха уи ҳаԥхьаҟа иҟалозар акәхап. Ҳара Аԥсны аусбара аурыс бызшәалоуп ишымҩаԥҳго. Аха иҟалозар акәхап, уигьы мышкызны аҿарацәа игылоу иргәаԥхозар акәхап рхатәы бызшәала русқәа мҩаԥырго иҟалартә. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Вальтер Быҭәба Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа рышҟа ааԥхьара ҟаиҵеит. Я обращаюсь к ветеранам Отечественной войны народа Абхазии с просьбой не воспринимать мои высказывания оскорбительными, так как у меня тоже родные и близкие ветераны, и я никогда себе не позволю неуважительно отнестись к вам. Но если кто-либо воспринял мои слова оскорбительными, хотя я, повторюсь, не имел никакого умысла, я приношу ветеранам, завоевавшим свободу нашей Родины, свои извинения. Свою позицию я изложил сегодня при встрече с ветеранами войны, представителями разных политических взглядов, в том числе лидерами оппозиции. Моей основной целью является обеспечение правопорядка на всей территории республики. Нестор Лакоба ихьыӡ зху аҭоурых-мемориалтә музеи аҟны еиҿкаан ацәыргақәҵа. Уи иазкын Нестор Лакоба диижьҭеи 130 шықәса аҵра. Ацәыргақәҵа аҟны аҭааҩцәа ирбон Нестор Лакоба данстудентыз иԥшәмаԥҳәыс Сариеи иареи, рыҷкәын Рауфи. Ацәыргақәҵа аартраҟны иқәгылеит Аԥсны аҵарауааи ауаажәларратә усзуҩцәеи. Урыстәылатәи Афедерациа Аконституциа 30 шықәса ахыҵра инамаданы Санкт-Петербург имҩаԥысит жәларбжьаратәи азиндырратә конференциа. Уи аусура иалахәын Аԥсны Аконституциатә ӡбарҭа ахантәаҩы Людмила Хоџьашвили, лхаҭыԥуаҩ Диана Плиа, аӡбаҩ Алиса Бигәаа. Аконференциа аҟны ажәахә ҟалҵеит Людмила Хоџьашвили. Иҳәатәуп ари аконференциа аусура ишалахәыз Аԥсны анаҩс Азербаиџьан, Ермантәыла, Белоруссиа, Индиа, Ҟазахсҭан, Монголиа, Ҭырқәтәыла, Узбекисҭан уҳәа рҟынтә аконституциатә ӡбарҭақәа рхаҭарнакцәа. Аԥсны жәлар рпоет Баграт Шьынқәба диижьҭеи 106 шықәса ҵуеит. Ари ахҭыс инамаданы апоет Аҟәатәи ибаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, атәыла ахада иусбарҭа аиҳабы Џьансыхә Нанба, аминистрцәа, астудентцәа, ашкол хәыҷқәа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Очамчыра араион Ҷлоу ақыҭа Лаганиа ахәы ииз Баграт Шьынқәба апоет шәҟәыҩҩык иаҳасаб ала абаҩхатәра ду ахьилаз анаҩсгьы иара ауаажәларра аполитикатә усзуҩын. Аха зегь раԥхьа Баграт Шьынқәба дызлардыруаз иажәеинраалақәа рыла ауп. Иара авторс дрыман ажәеинраалала иҩу апоемақәа, апрозатә ҩымҭақәа, ажәабжьқәа, ароманқәа. Иара иаԥҵамҭа иалхны иҭырххьан асахьаркыратә фильм. Баграт Шьынқәба ибаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны анапхгара рхаҭарнакцәа, ашәҟәыҩҩцәеи апоетцәеи, аҵарауаа, астудентцәа, ашкол хәыҷқәа. Аԥсуа жәлар адоуҳа шрымоу, ржәытә-рҿатә ирхыргахьоу, изҭагылоу аамҭа рԥеиԥш уҳәа, зҩымҭақәа рыла Аԥсны мацара акәымкәа анҭыҵгьы иӡырзгаз, ирылазырҵәаз ашәҟәыҩҩцәа рыԥхьагыла Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба ихьӡ еснагь ҳаԥсуараҿы, ҳажәлар рҭоурых аҿы хьтәы нбанла иҟазаауеит, ианызаауеит. Баграт Шьынқәба иреиҳаӡоу ҳаԥсуа литератураҿы апоетцәа дреиуоуп. Баграт Шьынқәба ҳмилаҭ поезиа, ҳмилаҭ литература адунеи иахыҵәартә иҟаиҵеит. Ус анакәха, Баграт имшира аԥсуа поезиа зегьы иамшироуп. Жәлар рпоет Баграт Шьынқәба иажәеинраалақәа убасгьы ирыԥхьеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәеи иара ихьӡ зху Аҟәатәи актәи абжьаратә школ аҵаҩцәеи. Баграт Уасил-иԥа арҿиаратәи ауаажәларратәи усура инапы шалакызгьы иҭаацәа рҿы аԥсуа ҵаси ақьабзи наигӡон, бзиа ибон асасдкылара. Ҳәарас иаҭахуи, ҳара ҳшыхәыҷқәаз ҳабду ҳиааӡеит. Ҳаҩнаҭа аҟны есымша аԥсуаҵас ишахәҭоз, есымша асасдкылара, асасцәа, ҳәарас иаҭаху, есыҽны аӡәы дымнеир ауамызт аҩныҟа. Убри аҟынтә, убри ԥсуаҵас ааӡара, ԥсуаҵас ахымҩаԥгашьа, убырҭ зегьы ҳалаҵан ауп ҳшыҟаз. Ҳааикәыршаны ҳлатәаны ажәабжьқәа ҳирҳауан, алакәқәа, убри зегьы раԥхьа иргыланы аԥсуа ааӡара, аԥсуа хымҩаԥгашьа убри акәын раԥхьа иргыланы. Аԥсуара, уара иудыруеит, иаҵанакуа акәамаҵамақәа рацәоуп, убри ахны амҩаԥгара даара дацклаԥшуан. Баграт Шьынқәба диижьҭеи 106 шықәса аҵра азгәаҭара зхала зырхәыз зегьы иҭабуп ҳәа рарҳәеит апоет иҭынхацәа. Даур Инаԥшьба, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Акалам аԥышәара, абас ахьӡын Ешыратәи аибашьцәа рмузеи аҟны еиҿкааз аиԥылара. Уи иалахәын араионқәеи ақалақьқәеи рҟынтә ашкол хәыҷқәа. Уи иаԥшьнагеит Аԥсны аҵара министрра. Иазгәаҭатәуп амҽыша аҽны лаҵарамза 14 рзы Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба имшира шакәу. Ари арыцхә инамаданы ауп ари аиԥылара зеиҿкаазгьы. Шәахәаԥш анаҩстәи анҵамҭа. Аҵара аминистрра есышықәса ареспублика ашкол хәыҷқәа рыбжьара акалам аԥышәара аицлабра мҩаԥнагоит. Аха сынтәа аиааира 30 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы иазырыӡбеит аицлабра аҳасабала акәымкәа, ахәыҷқәа рҟазара алкаара. Раԥхьатәи ацәаҳәақәа абас ахьӡын аиԥылара. Иара мҩаԥган Ешыратәи аибашьцәа рмузеи аҟны. Арахь имҩахыҵыз ахәыҷқәа ирзеиҭаҳәан амузеи аҭоурых. Ашкол уахьааҩнало ицәырган Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба иеиуеиԥшым аамҭақәа рзы иҭыхыз ифотосахьақәа. Ахәыҷқәа зҿлымҳара дула ирзыӡырҩуан ирзеиҭарҳәоз. Дара ирҳәон раԥхьаӡа акәны ари амузеи ишаҭааз. Даара исгәаԥхеит, насгьы ари сырзыҳәан џьашьахәуп, избан акәзар, ари аҩыза сымбаӡацызт. Амузеиқәа еиуеиԥшым рҿы сыҟан Аԥсны, аха абри аҩыза амаҭәархәқәа аибашьраан иҟаз сара исымбацызт. Акалам аԥышәара зҽалазырхәуаз ахәыҷқәа зегьы апоезиа иазҿлымҳау роуп, ажәеинраалақәа зегьы аибашьра атематика иазкын. Аҵара аминистр хықәкыс иамоуп аҟазара злоу ахәыҷқәа рыԥшаара, лҳәеит аҵара аминистр ихаҭыԥуаҩ Ада Кәарҷелиаԥҳа. Абас еиԥш иҟоу ҳбырлашқәа ӡырҳгар ҳҭахуп, еидҳарбар ҳҭахуп, арҵаҩцәагьы аус рыдызуло абарҭгьы, убарҭгьы рыхьӡгьы ҳҳәаргьы ҳҭахуп, избан акәзар, нас ҳгәы иаанагоит, ас еиԥш иҟоу ахәыҷқәа ҿырԥшыгоуп зегьы рзы. Дара роуп Аԥсны ԥхьаҟа изго, дара роуп Аԥсны ахьӡгьы ҭызго. Шәа ижәдыруеит, лаҵарамза 14 азы Владислав Арӡынба имшира азгәаҳҭоит. Абарҭ ҳзы иҷыдоу, даараӡа акрызҵазкуа амшқәа рзы иахьымҩаԥаҳго, насгьы иахьа Баграт Шьынқәбагьы имширароуп азыҳәан, абарҭ еиҳа иалкааны, абас, нас, аҵара аминистрра ахыбраҿы акәымкәа, мамзар Аҟәа ашколк аҿы акәымкәа, абас анҭыҵ ҳара иаҳзааигәоу аҭыԥқәа, иҳазҷыдоу аҭыԥқәа рзы ҭоурыхла. Аԥсны араионқәа зегьы рҿы иҟоуп аҟазара злоу ахәыҷқәа, аха урҭ рҟыбаҩ ҷыда алыԥшаатәуп, анаҩс ирыцхраатәуп, рҳәон аиԥылара аиҿкааҩцәа. Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо ашкол хәыҷқәа ажәеинраалақәа зыҩуа реидкылара хықәкыс ҳаман, рӡыргара, рырҿиаратә ҟазара аизырҳара хықәкыс иаҭаны абас еиҿаҳкааит иахьатәи ҳаиԥылара. Шықәсык аԥхьа 30-ҩык ыҟан, сынтәа 14-ҩык аҵаҩцәа алахәуп. Иара убас иазгәасҭар сҭахуп, абыжьбатәи акласс аҵаҩгьы абраҟа далахәуп. Ражәеинраала хәыҷқәа ааргеит, иаҳкьыԥхьит, ҳрыԥхьеит, маҷк ҳацхрааит. Сгәы иаанагоит, гәахәарыла иахьа абраҟа рхы аладырхәуеит. Заира Ҭаиҵыхәԥҳа илҳәеит, ажәеинраалақәа алзыԥшаауаз лара шлакәыз, зхы алазырхәуаз ахәыҷқәа рацәаҩын, аха ҟыбаҩ зманы иалкаахаз ааҩык роуп. Ажәеинраала аҩра ус имариам, арифми аритми реиқәыршәара анаҩсгьы аҵакы амазароуп, угәаҵанӡа инеиуазароуп, лҳәоит лара. Аиаша азыҳәан, урҭ зегьы абаҩхатәра рыдызбалеит ҳәа шәасҳәар шәызжьеит, имаҷҩуп дара, аха иҟоуп. Зегь раԥхьаӡа иргыланы рыӡбахә сҳәар сҭахуп Гәдоуҭатәи ашкол. Уа ирацәаҩуп ахәыҷқәа, хәҩык-фҩык рҟынӡа иалыскааз. Иубарҭоуп, избарҭоуп анапхгара бзиа шрымоу, ахылаԥшра бзиа шрымоу, рбызшәа бзианы ишырдыруа. Сара убырҭ ражәеинраалақәа аԥхьара саналага, агәаҳәара соуеит, абарҭ џьара икьыԥхьындаз амцабз аҿы акәзаргьы ҳәа, убас иазыҟаҵоуп. Егьирахь, актәи ашкол, Баграт Шьынқәба ихьӡ зху актәи ашкол, ахәыҷқәа уа есқьынагьы иҟоуп аҵаҩцәа бзиақәа, ирымоуп ахылаԥшра. Иара убас Тҟәарчал ақалақь аҿы аҵара зҵо ахәыҷқәа, убас Очамчыра, убас Аҟәатәи ашкол, 10-тәи ашкол аҟынтәи, аԥшьбатәи ашкол аҟынтәи, ара гәалсра аҭахӡам, абаҩхатәра баҩхатәроуп, абаҩхатәра ма иҟоуп, ма иҟаӡам. Издыруада, иахьа абра иқәгылоу абри амузеи аҿы, Ешыратәи амузеи аҿы, аибашьцәа рмузеи аҿы иқәгылоу ахәыҷқәа наҟ-наҟ аԥеиԥш бзиа роур, аҭагылазаашьа бзиа роур, рбаҩхатәра иҵегь аҽарҭбаартә еиԥш аҭагылазаашьа роур, ԥеиԥш бзиа рыманы Анцәа иҟаиҵааит. Акалам аԥышәара иалахәыз ахәыҷқәа ирҳәон ҭакԥхықәрала ишазнеиз, аибашьра дара шахаанымыз, аха рабдуцәа ирзеиҭарҳәоз ахҭысқәа рыла ииз ацәаҳәақәа шракәу ражәеинраалақәа зхылҵыз. Ари сабду иеиҭеиҳәоз акоуп, иԥсы ахьынӡаҭаз исзеиҭеиҳәон арҭ ахҭысқәа. Ушьҭа хышықәса раҟара ҵуазар ҟалап дыҟамижьҭеи, аха убарҭ ахҭысқәа сара исхашҭуам, аибашьра иазку, уи даараӡа ухәы-жьы зыргыло ахҭысқәа роуп. Убри зегьы сзызхәыцуаз, ҽнак зны слатәан, схы иҭаз зегьы, сгәы иҭаз зегьы ианҵаны ари аҩымҭа иаԥысҵеит. Иҳәатәуп иара убасгьы аҵара аминистр ишыҭнажьыз зажәеинраалақәа алкаахаз аҵаҩцәа знылаз ашәҟәы. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иаартхоит аԥсуа бызшәа аҵаразы ирццакуа акурсқәа хәыда-ԥсада. Абас еиԥш алаҳәара ҟанаҵеит аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы аусбарҭа. Арҭ акурсқәа ирхысыр рылшоит 11 шықәса инаркны изхыҵуа, абызшәа зҵарц, мамзаргьы здыррақәа реизырҳара иашьҭоу зегьы. Абызшәатә политиказы аусбарҭа анапхгара ахаҭарнакцәа иазгәарҭеит аҭырқәа аԥсуа жәар, зыԥсадгьыл ахь ихынҳәуа ҳџьынџьуаа рахьтә збызшәа ззымдыруа иаарласны ирҵарц азы. Абызшәатә политиказы аусбарҭа иамоуп ахатә саит. Аусбарҭа аиҳабы Гәында Кәыҵниаԥҳа лажәақәа рыла, арҭ акурсқәа хымԥада аинтерес рыманы имҩаслоит, алҵшәагьы бзиахоит, аха убри аан зегь раасҭа ихадоу, ибжьамыжькәа аныҟәара ауп, лҳәеит лара. Акурсқәа ирхырцырц зҭаху шәадҵааларц шәылшоит абри аҭел ала. Ҳара абри ҳусбарҭа анеиҿыркаа инаркны ҳаплан, ҳапрограмма раԥхьаӡа игылоу иреиуоуп акурсқәа раартра, ирццакуа акурсқәа ҳәа изышьҭоу. Уи акурсқәа хәыда-ԥсадоуп, исҳәарц сҭахуп, ԥшьымз ицоит, усоуп аԥхьа ишыҟаҳҵаз, ԥшьымз аннеилак иацҵатәхозар, даҽа ҩымзк иацаҳҵоит. Раԥхьаӡа иргыланы атәылауаҩра заурц зҭаху ирҭиуеит аԥышәара, ишыжәдыруа еиԥш. Аԥышәара рҭиуеит, аха иахьырҵо аҭыԥ рымамызт. Убри атәылауаҩра аиуразы ихымԥадатәиу абызшәадырра, убри ауп еиҳарак иззынархо ҳкурсқәа раԥхьаӡа иргыланы, аҩбатәи ҩ-курскны иааҳартуеит, аҩбатәи изҵарц зҭаху зегьы рзыҳәан. Аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рҿы аус зуа еиҳарак, егьыс макьаназы абра ҩ-курск ааҳартуеит, нас наҟ-наҟ Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо араионқәеи ақалақьқәеи рҿы хымԥада ҩба-ҩба иреиҵамкәа акурсқәа ааҳартыроуп, абызшәа адырҵара центрқәа ҳәа изышьҭоу. Раԥхьаӡа иргыланы аԥсшәа еибыҳәароума, дахьнанагалакгьы иара дызусҭоу, иара аус ахьиуа, мак ааихәарц иҭахызар иааихәарц ииҭаху, елементартәу аҩаӡара ҳәа изышьҭоу, убыс иҟазар ҳҭахуп, хымԥада, аԥхьареи аҩрагьы уи иацуп. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьацанакуа ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит, 18-19 градус иԥхаррахоит. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.